A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Mangc gaax ih hnoi mbuo oix daaih mangc gaax, haaix nyungc dongh waac zoux bun mienh maiv taaih mbuo orqc. Aav dangh mbuo manc-manc gorngv muonc taux naaiv deix jauv. Ih zanc nor mbuo beiv joux Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh nyei waac. Janx-Kaeqv gorngv zai. Zai naaic mbuo Mienh gorngv zeqc naanc aqv, maaih zei maaih naanc wuov nyungc waac, mbuo gorngv taux norm zei, zeqc naanc fai maaih zei, zeqc naanc nyei jauv. Naaiv se mbuo beiv Janx-Kaeqv nyei waac caux mbuo Mienh nyei waac orqc. Liuz dangh mbuo lomh nzoih muangx nzung ndaangc, liuz muangx baac nzung mbuo manc daaux nqaang daaih gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Benx mbuo zuangx mienh hnamv maah, yie ganh zinh ndaangc dorh naanc taux ndorm, yiem naaiv ziex maengx muoz-doic sienx ceng, zoux mienh nor gouc mienh zunh mingh haic mingh wuov. Hnamv taux yie ganh zinh ndaangc, yie mangc mingh haic maiv maaih gorx-youz, hnamv oix duqv dauh orn yie nyei hnyouv. Yie hnyouv hmuangx kuonx kouv bun haih maaih dorngx caangh laangh. Dorh ziex Tin-Hungh nziouv en, Ziouv yaac maaih nqemh yie ndortv naanc mienh. Youc zoux kuonx kouv naanc zingh goiv yiem, weic Tin-Hungh en zingh dorh yie daaih sienx kaux Ziouv. Dorh ziex Tin-Hungh nziouv en, Ziouv yaac maaih nqemh yie ndortv naanc mienh. Youc zoux kuonx kouv naanc zingh goiv yiem, weic Tin-Hungh en zingh dorh yie daaih sienx kaux Ziouv. Benx mbuo zuangx mienh hnamv maah, yie ganh zinh ndaangc dorh naanc taux ndorm, yiem naaiv ziex maengx muoz-doic sienx ceng, zoux mienh nor gouc mienh zunh mingh haic mingh wuov. Hnamv taux yie ganh zinh ndaangc, yie mangc mingh haic maiv maaih gorx-youz, hnamv oix duqv dauh orn yie Mienh muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux haaix nyungc zoux bun mienh maiv oix taaih mbuo. Jiex daaih mbuo yaac duqv gorngv jiex nyei orqc, gorngv taux mbuo gorngv nyei waac. Mienh mv taaih mbuo fai mienh mangc piex mbuo se laaix mbuo gorngv nyei waac. Maaih deix mbuo gorngv liuz mbuo yaac mv zoux. Gorngv waac se gorngv daaih yaac hnangv mv zeiz waac nor. Gorngv haaix nyungc la'guaih gorngv jienv mingh, oix gorngv haaix nyungc mbuo gorngv. Liuz aeqv, zoux bun mbuo nyei maengc naaic ziang naaic haaix jangx patv zuqc mbuo nyei jaax-zinh ndortv mingh. Haaix nyungc mbuo mv hiuv mbuo yaac mv dungx zanc-zanc gorngv. Gorngv camv jiex ndaangc yaac zoux bun mienh mangc mbuo zanc. Hnangv naaic nor mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv gunv duqv mbuo ganh orqc. Liuz gorngv taux mbuo mienh naaic, da'faanh mbuo oix zoux liuz mbuo za'gengh zoux nor mbuo cingx daaih gorngv. Gengh zien nor loz-hnoi gox deix baamh mienh zungv njaaux mbuo gorngv, haaix nyungc naaic mv gaengh zoux duqv gaengh gorngv. Duqv zoux se daaih maanc gorngv, fai zoux ziangx gorngv yaac mv zaih. Mbuo bungx waac cuotv ndaangc mi'aqv nor, aqc duqv zoux. Hnangv naaic ziex nzunc mienh mv taaih mbuo, mienh mangc mbuo mv jiex se weic zuqc mbuo gorngv nyei waac. La'guaih gorngv jienv cuotv, zorqv deix waac gorngv guangc hnangv, mv baac mbuo maiv ei jienv mbuo laengz nyei waac zoux. Mv gunv mbuo caux ga'nyiec nyei mienh, mv gunv mbuo ganh i hmuangv, mv gunv mbuo caux fu'jueiv, mbuo yaac mv dungx gorngv-baeqc fu'jueiv orqc. Da'faanh mbuo muangx daaih mv haih zoux fai zoux mv duqv, mbuo lorz ganh nyungc gorngv. Mbuo mv dungx mingh laengz gorngv, hitv deix aa die oix zoux wuov nyungc, hitv deix aa maa maaiz wuov nyungc bun meih. Mbuo gorngv liuz, mbuo maiv haih zoux, zoux bun fu'jueiv ziang naaic mangc mbuo naaic hnangv jangx mv faaux duqv ninh mbuo taaih wuov nyungc wuov. Hnangv naaic da'faanh mbuo mv haih zoux nor mbuo mv dungx la'guaih mingh laengz waac. Maaih deix mbuo mingh taux muangx mienh nyei sic orqc. Siang nyei ziangh hoc mbuo za'gengh haiz jangx hnangv nor, mbuo yaac za'gengh oix zoux gauh lorqc norm hoc naaic, haaix jangx haih zoux nyei nor. Mv baac gengh zien aav dangh sic yietv namx deix, aav dangh mbuo yietv nzuonx taux mbuo nyei dorngx daaih, aav dangh mbuo maaih camv nyungc la'nyauv, maaih ziex nyungc tor zuqc mbuo nyei ziangh hoc daaih nor, mbuo ziang naaic haiz zorqv mbuo gorngv nyei waac naaic bungx heng mingh. Liuz haaix jangx mv zuqc zoux yaac duqv nyei. Mbuo ziang naaic manc-manc guangc, guangc taux za'gengh mv zoux aqv. Mbuo mv ei jienv mbuo laengz nyei waac zoux, naaiv se zoux bun mienh maiv oix mbuo orqc. Mbuo gorngv mienh mbuo yaac gorngv duqv nyei, mv baac mbuo ganh mv dungx hnangv nor zoux. Mbuo yaac mv dungx zoux nyungc daaih bun mienh zuotc mbuo. Weic zuqc mbuo gorngv nyei caux mbuo zoux nyei naaic, maaih mienh zanc-zanc mangc jienv mbuo. Mv gunv maaih deix mangc jienv weic oix tengx mbuo, maaih deix mangc jienv weic oix zuov faan mbuo, maaih deix se la'guaih mangc hnangv yaac maaih. Mv baac mbuo mv dungx zoux da'faanh mbuo buatc haaix dauh zoux liuz mbuo dorh ninh mbuo daaih gorngv. Gorngv liuz, mbuo ganh yaac hnangv nor zoux nor, bun cing gorngv mbuo caux ninh mbuo da'fih hnangv nyei. Mv maaih haaix dauh aengx gauh yaauc haaix dauh. Naaiv mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv. Gorngv liuz, naaiv jienv nyei orqc, mbuo nyei waac haih ndoh mbuo. Mbuo nyei waac hnangv hlaang nor, gorngv cuotv mingh nor, ninh ziouc haih da'nqaang daaih nzenc jienv mbuo, ndoh jienv mbuo. Liuz se gorngv mbuo oix gorngv, mbuo yaac mv dungx dorh mbuo ganh nyei hnyouv. Yie mv oix laanh mienh, liuz yie ziouc zorqv dauh mienh daaih gorngv daaih mv benx yaac aax. Mbuo gorngv mienh naaic mbuo zuqc yiem mbu'ndongx. Mbuo gorngv nyei waac za'gengh oix zuqc benx mbu'ndongx waac. Mbuo gorngv nyei waac se mv zeiz gorngv tengx zuqc haaix bung, zatv zuqc haaix bung. Mbuo gorngv nyei za'gengh oix zuqc baeng zaqc, baeng ziangx nyei mbu'ndongx mingh. Mv dungx laaix gorngv yie mv oix laanh mienh, liuz yie gorngv nyei waac za'gengh naaic mingh tengx zuqc yie oix wuov laanh mienh. Se gorngv hnangv nor nor, mbuo yaac zoux mv yuonh. Mbuo zoux nyei jauv yaac mv baengh fim orqc. Mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv gorngv, yie gorngv naaic za'gengh zien nyei fai, fai yie aengx gorngv hoic deix mienh. Maaih mienh gorngv taux mbuo mienh oix zuqc zoux daaih hnangv jangx mbuo benx gingx. Mbuo mangc gaax gingx naaic, mbuo mingh ziux mangc mbuo nyei ziangh hoc, mbuo haaix norm dorngx mv nzueic, haaix norm dorngx jieqv, nyanc liuz hnaangx maaih haaix nyungc ga'naaiv gitv mbuo nyei nzuqc meix, gitv mbuo nyei nyaah, fai maaih zingh nqaiv cuotv daaih, fai mba'biei forqv forqv wuov, mbuo yietv mangc liuz, gingx ziux bun mbuo buatc mi'aqv. Gorngv maaih haaix norm dorngx mbuo zuqc zorc, mv baac gingx mv ko lo, gingx mv gorngv waac, gingx yaac mv haih tengx meih zorc. Ninh buatc ziux jienv liuz bun mbuo hiuv hnangv gorngv mbuo se hnangv haaix nor. Mbuo oix zuqc zoux hnangv gingx nor. Mbuo buatc mienh naaic daaih buatc buatc wuov, mbuo mv zuqc dorh daaih gorngv. Mbuo yaac mv zuqc daanh mienh fai dorh mienh nyei jauv daaih zunh. Mbuo mangc gaax gingx. Ih jaax hnoi mbuo haaix dauh yaac maaih gingx nyei orqc. Gingx hlo nyei mangc duqv ziangh dauh mienh yaac maaih. Gingx faix nyei mangc duqv diqv dien hmien hnangv yaac maaih. Yietc nqanx hnangv ziux duqv yietc nqanx nyei mienh yaac maaih. Mv baac gingx naaic ninh mv dorh daaih gorngv. Mv maaih mienh naaic joux ninh, ninh yaac mv haih dau mbuo. Mbuo mienh se zuqc hnangv gingx nor sekv-sekv nyei, buatc haaix nyungc yaac baac, mbuo mv haih tengx mienh. Mbuo mv haih tengx mienh zorc. Mbuo yaac mv haih tengx mienh waan fai wuotv zuqc haaix nyungc. Hnangv naaic mbuo ganh oix zuqc nzieqc nzingx nyei. Hnangv ndau ninh mbuo nqaapv fangx ga'naaiv, nqaapv cuotv daaih, maaih ziex norm dorngx mbuo mv oix, mv baac nqaapv fangx ga'naaiv mv gorngv yietc joux. Mbuo se zuqc hnangv nor, buatc mienh nyei sic, buatc mienh nyei jauv, mbuo mv haih tengx haaix nyungc ninh mbuo. Weic naaiv mbuo mv dungx dorh mbuo maiv oix nyei jauv daaih dingc mienh nyei zuiz, fai dingc mienh zoux dorngc nyei jauv orqc. Se gorngv maaih mienh gorngv taux mbuo m'deix waac yaac zien nyei nor, mbuo mv dungx lorz jauv wingc, lorz waac daaih la'guaih gorngv naaiv gorngv wuov nyei. Mv laengz, mienh gorngv haaix nyungc mbuo yaac mv laengz. Mbuo ganh oix zuqc hiuv gorngv, dongh ninh gorngv deix waac zien nyei fai? Liuz gorngv mbu'ziex nyungc, mbuo zuqc yietc nyungc yietc nyungc nyei manc-manc lorz gorn, lorz taux gorn buatc daaih, manc-manc mbenc, manc-manc liuc leiz bun ninh yietc nyungc yietc nyungc nyei sung nyei jiex mingh. Mv zeiz haiz mienh gorngv deix haaix nyungc, mbuo haiz diqv dien hnangv, mbuo ziouc mv oix dorngc daaih, mbuo ziouc da'eix lorz waac daaih gorngv aqv. Mienh gorngv taux haaix, yie dau taux haaix. Mienh nuqv taux haaix, yie caux mienh nzaeng taux wuov. Se gorngv mbuo hnangv nor gorngv nor, mbuo nyei maengc yietc liuz hnangv nor, mv haih sung, yaac mv maaih haaix nyungc dongh waac mbuo haih zoux duqv horpc. Mienh gorngv liuz mbuo yaac mbuoqc mv duqv, mbuo yaac mv oix muangx, mbuo aengx caux mienh nzaeng. Dauh baav naaic gengh nzaeng ngaengc, nzaeng hingh haih haic nyei. Mv baac mbuo mv horpc zuqc hnangv nor zoux. Hnangv nor zoux nor, mienh youx mbuo mv gaux, mbuo ganh yaac yietc liuz yietc seix ziang naaic hnangv nor mi'aqv. Mbuo mv dungx bun mienh gorngv mbuo. Aengx mbuo mienh gox mienh naaiv gauh yietc fatv aqv. Se gorngv mbuo hnangv nor zoux daaih, aav dangh bun fu'jueiv gorngv mbuo liuz nor, mbuo za'gengh mv benx ziangh orqc, aqc duqv ziangh, yaac aqc duqv weic zuangx. Ninh gorngv taux waac naaic mbuo mv gaengh gorngv nor, mbuo zoux ninh nyei ziouv, se ninh oix zuqc mbuoqc mbuo, ninh oix zuqc muangx mbuo hatc nyei waac. Mv baac se gorngv mbuo yietv gorngv cuotv mingh liuz nor, mv nzunc mbuo gunv jienv ninh aqv. Waac zinh naaic gunv zuqc mbuo. Laaix mbuo gorngv nyei yietc joux waac, da'faanh maaih mienh dorh mingh sing, dorh mingh zunh. Liuz nor deix waac naaic meih mv haih nzauc mv nzuonx daaih, siou mv zunv aqv. Hnangv naaic mbuo mienh oix gorngv haaix nyungc, mbuo zuqc hnamv longx, corngh ndaangc, za'gengh hnamv dangh muonc deix. Se gorngv yie gorngv cuotv mingh, sic hnangv haaix nor? Se gorngv yie gorngv liuz deix waac, mienh haiz liuz mienh hnangv haaix nor hnamv? Se gorngv deix waac naaiv yie gorngv liuz, dieh hnoi oix hnangv haaix nor? Se gorngv yie gorngv cuotv mingh, maaih haaix nyungc aengx gan nqaang daaih nyei fai? Mbuo zuqc hiuv taux deix jauv, mbuo oix zuqc hoqc gunv duqv mbuo ganh nyei waac, gunv duqv mbuo ganh nyei nzuih. Hnangv jiex daaih mbuo loc gorngv nor, mbuo muangx naaic muangx camv nyei duqv nyei, hnamv yaac hnamv duqv nyei. Mv baac mv zeiz haiz mbu'ziex joux daaih daaih gorngv mbu'ziex joux, hnamv mbu'ziex nyungc daaih daaih gorngv mbu'ziex nyungc, mv zeiz. Muangx camv mv baac zuqc ginv jienv longc. Hnamv ziex joux nyei mv baac zuqc ginv jienv gorngv oc. Hnangv nor nor hoic mv zuqc mbuo, se gauh longx jiex. Mbuo oix zuqc liuc leiz ei jienv mbuo nyei waac zoux. Se gorngv mbuo haih hnangv nor zoux nor, mbuo zoux haaix nyungc yaac zoux duqv cuotv luonh, zoux haaix nyungc yaac za'gengh haih zoux duqv mingh. Ging-Sou yaac gorngv taux, se gorngv mbuo Kungx longc baeqc waac daaih gorngv fai daaih njaaux hnangv nor, mbuo mv haih zoux haaix nyungc fai zoux mv cuotv haaix nyungc, weic zuqc waac se benx yietc nyungc dongh waac mbuo maiv haih zoux, mbuo maiv haih gunv ninh, weic zuqc ninh yietv cuotv liuz mbuo nyei nzuih, ninh ziouc cuotv mingh zoux ninh nyei gong aqv. Se gorngv mbuo a'hneiv nyei zoux ei dongh mbuo zoux nyei, gorngv nyei jauv, naaiv yaac beu zuqc mbuo ganh nyei maengc. Ging-Sou gorngv taux, se gorngv meih gorngv nyei waac hlopv zuqc meih, meih nyei nzuih gorngv nyei waac ndoh jienv meih. Ziex nzunc mbuo gorngv nyei waac hlopv mbuo, ndoh mbuo, mbuo ganh zungv haih jaiv mv ndutv, biaux mv ndutv, mv baac mbuo corc mv hiuv. Hnangv naaic se gorngv mbuo gorngv nyei waac la'guaih gorngv jienv mingh, mbuo mv jangx taux gorngv dieh hnoi mbuo oix zuqc liuc leiz, dieh hnoi mbuo oix zuqc zoux ei dongh yie gorngv nyei waac. Hnangv nor nor mbuo nyei waac ziang naaic zoux mv duqv ndie. Mbuo nyei waac yaac ziang naaic benx hnangv jangx mienh muangx yaac hnangv jangx nziaaux nor, jiex norm dueiv mi'aqv, mv baac zoux mv gaengh cuotv haaix nyungc. Mbuo zuqc bun mbuo nyei waac se benx zoux duqv ndie nyei waac. Mbuo gorngv cuotv nyei waac se zoux daaih bun mienh buatc gorngv ninh nyei waac za'gengh zien. Liuz lengc jeiv nyei se gorngv mbuo sienx Ziouv nyei mienh, Ziouv ninh gorngv nyungc-nyungc ninh gorngv ninh gorngv zien, ninh se benx zien leiz, nyungc-nyungc zien nyei yiem ninh daaih. Liuz se gorngv mbuo gorngv cuotv mv baac mbuo mv zoux, dorngx mbuo gorngv-baeqc fai gorngv nduov mienh yaac nduov ganh. Gorngv-baeqc wuov dauh, Ging-Sou gorngv, gorngv-baeqc nyei die se benx haaix dauh? Se benx Saadaan zeiz nyei saah? Saadaan se benx gorngv-baeqc wuov dauh die, fai hnangv mbuo mienh gorngv gorngv-baeqc hungh. Mbuo gorngv waac mv zien, mbuo caux ninh se dongh jauv mienh, da'dongh wuov guanh mienh aqv, fih hnangv nyei. Mbuo mangc Ziouv jiez gorn longc waac zeix lungh zeix ndau. Ninh nzunc nzunc gorngv cuotv daaih, nyungc-nyungc ga'naaiv za'gengh ei jienv ninh nyei waac cuotv daaih. Naaiv zoux bun mbuo hiuv duqv gorngv, Ziouv oix mienh gorngv zien waac, zien jauv, gorngv daaih zeiz nyei, mv zeiz la'guaih gorngv jienv mingh. Mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mbuo oix gorngv haaix nyungc waac, oix laengz haaix nyungc, mbuo zuqc hnamv longx, weic zuqc mbuo laengz nyei jauv ninh maiv haih ziangx fai ninh maiv haih mitc, zuov taux meih ei jienv zoux cuotv daaih. Naaiv se longc jienv haic nyei. Mbuo mienh jienh laengz waac, wuov norm hoc liemh zeih buatc, liemh zeih oix laengz. Mv baac mbuo laengz nyei ziangh hoc naaic ninh siepv nyei, taux zoux nyei ziangh hoc mv haih ndongc naaic siepv. Mbuo gorngv nyei ziangh hoc hec nyei, nduqc dangh hnangv. Mv baac mbuo zoux nyei ziangh hoc hnangv mienh gorngv nor, nyaah njiec nyei, za'gengh aqc duqv zoux. Hnangv naaic mbuo gengh zuqc longx-longx nyei hnamv, longx-longx nyei corngh, zien nyei fai mv zien, zeiz nyei fai mv zeiz. Se gorngv mv zeiz nor, mv gunv fu'jueiv yaac baac, meih gorngv-baeqc ninh, ninh daaih sienx meih aqv, mv baac meih mv horpc zuqc gorngv-baeqc. Fai dauh baav mienh gorngv-baeqc mbuo ganh nyei cai-doix. Dauh baav mienh cuotv mingh zoux mv benx nyei sic, mv baac nzuonx daaih gorngv-baeqc ganh nyei domh mienh. Maaih deix mienh oix gaav zaeqv, la'guaih dorh gu'nguaaz dorh fu'jueiv daaih gorngv, gorngv fu'jueiv mv maaih nyaux hopv, fu'jueiv butv baengc kouv haic, oix zuqc mingh lorz ndie-sai, oix zuqc mingh bueix ndie-biauv, mbuo mv maaih nyaanh zorc, tov gaav mienh nyei nyaanh. Dongh nyungc waac naaiv jaa-ndaangc mienh daaih mbenc ziangx aqv, oix gorngv-baeqc nyei waac. Maaih deix oix duqv mienh nyei baeqc nyaanh daaih longc, la'guaih gorngv duqv mbuo ga'naanh nyei kouv nyei, tov gaav dangh hnangv. Taux haaix hnoi haaix hnoi, taux haaix norm hoc, yie dorh nzuonx daaih bun meih aqv. Laengz waac yaac siepv nyei, mbienc nyei. Mv baac mbuo buatc gorngv ninh mv zeiz ei jienv ninh laengz nyei waac zoux. Mv nyungc mienh naaiv nziex meih duqv nzunc i nzunc, dongh mienh haih sienx meih. Mv baac se gorngv aengx jiex mingh gauh camv naaic, mienh mv baac zuqc haih hnamv aqv, gorngv naaiv zeiz nyei fai mv zeiz, meih gorngv waac naaic zien nyei fai mv zien. Mbuo dongh hnamv gorngv mbuo haih gorngv-baeqc jiex jouc, la'guaih jiex naaiv gorngv-baeqc nduov deix mienh, jiex wuov gorngv-baeqc nduov deix mienh. Hnangv nor zoux naaiv zoux mbuo ganh zanc, zoux bun mienh mangc mbuo aiv, zoux bun mienh mv sienx mbuo. Mienh sienx mv sienx se yiem mbuo gorngv nyei waac caux mbuo zoux nyei sic se doix-dongh nyei fai, dongh diuc jauv mingh nyei fai, yietc jauv mingh nyei fai. Maaih deix mienh naaic gorngv waac gorngv duqv hnangv nyei, mv baac gorngv liuz daaih mv buatc ei dongh ninh gorngv nyei waac, zoux bun mbuo nyei hnyouv haiz noic mv duqv ga'qiex cuotv nyei orqc. Nzunc baav haiz kouv, nzunc baav haiz qiex jiez, nzunc baav za'gengh haiz haaix jangx nqorngv haiz cuotv sioux nyei nor, mv baac noic mv duqv. Mienh muoz-doic aac, meih buatc nyungc mienh nor, meih yaac mv oix ninh. Liuz hnangv naaic meih ganh yaac mv dungx zoux nyungc sic. Weic zuqc zoux nyungc sic nyei mienh, siang nyei ziangh hoc mienh kuv jang buatc meih naaic, mienh a'hneiv meih, mienh taaih meih nyei lorqc. Mv baac se gorngv lauh deix, mienh hiuv duqv meih nyei ndoqv, mienh hiuv duqv gorngv meih benx haaix nyungc mienh nor, mienh ziouc mv gunv meih aqv. Mienh yaac mv oix mangc meih, mv oix ciepv meih, sueih binc meih ganh hnangv nor yiem. Mbuo gorngv-baeqc nyei mienh naaic, yiem haaix ndau lauh mv duqv. Yiem dangh haaix ndau, mbuo ganh zorqv wuov norm dorngx ciouv liuz, lunc mingh nor, mbuo ziouc zuqc aengx suiv dorngx aqv. Bun mbuo mv dungx zoux nyungc mienh oc. Bun mbuo gorngv nyei waac za'gengh zien nyei. Liuz mbuo gorngv haaix nyungc, mbuo za'gengh ei jienv wuov nyungc zoux. Mv dungx gorngv la'kuqv mingh. La'kuqv mv joux waac naaic gorngv naaic, oix zuqc bun ninh gorngv zoqc deix. Mv zeiz nor dangh yietc joux i joux, maaih daaih kungx gorngv la'kuqv mingh niaa. Orv, la'kuqv nzengc mi'aqv. Mv haih nzunc nzunc hnangv nor gorngv oc. La'kuqv yaac maaih la'kuqv nyei. Mv la'kuqv la'guaih gorngv la'kuqv yaac maaih nyei. Mbuo mienh se maaih ziex dangv ziex horngh. Mbuo ganh oix benx haaix nyungc mienh naaic yiem mbuo dingc, yiem mbuo ginv, liuz yiem mbuo ganh hnamv gorngv, yie oix zoux naaiv nyungc mienh, yie oix benx naaiv nyungc mienh. Hnangv naaic tov Ziouv ganh tengx jienv meih mbuo, bun meih mbuo maaih Ziouv nyei zien leiz yiem mbuo nyei maengc, liuz bun mbuo gorngv nyei waac caux mbuo zoux nyei sic se yiem zien leiz gu'nyuoz. Mbuo nyei waac za'gengh zoux duqv ndie, gorngv haaix joux za'gengh longc wuov joux, mv maaih gorngv guangc waac. Mbuo jangx duqv Saa^mu^en nyei fai? Ging-Sou gorngv taux Saa^mu^en naaic ninh tengx I^saa^laa^en Mienh lauh nyei. Liuz ninh gorngv nyei waac naaic joux joux longc duqv nzengc. Ziouv bun ninh gorngv nyei waac mv bungx ndortv yietc joux, joux joux zungv zoux duqv ndie. Mienh camv yaac za'gengh a'hneiv ninh. Mbuo mangc dongh waac gorngv liuz za'gengh ei jienv zoux nyei mienh, mbuo zuotc ninh mbuo nyei nyungc. Gorngv liuz mv ei jienv zoux, mbuo mangc duqv, mbuo gorngv duqv, mv baac mbuo ganh mv dungx zuotc ninh mbuo. Mv zeiz hnangv nor nor, zoux bun mbuo ziang naaic haaix jangx, mbuo gorngv mienh nyei mv baac mbuo ganh nyanc daaih caux ninh mbuo fih hnangv nyei. Hnangv nor naaiv, gorngv mienh nyanc daaih dorngx gorngv mbuo ganh. Mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv mv kang sic, meih mv gaengh zuqc laengz yaac duqv nyei. Taux ziangh hoc meih za'gengh zoux nyei ziangh hoc, daaih manc-manc zoux, manc-manc gorngv orqc. Hnangv naaiv mbuo gorngv waac nyei jauv haih benx hlaang hopv jienv meih, liuz haih nzenc jienv mbuo, bun mbuo mv benx yangh jauv, mv benx dongz, yaac mv benx tinx. Ziouv mv oix bun mbuo benx naaiv nyungc mienh. Ziouv yaac mv oix bun mbuo zuotc naaiv nyungc mienh nyei nyungc. Mbuo ganh yaac mv dungx zoux nyungc zeiv bun mienh zuotc. Se gorngv domh mienh zoux, aav dangh fu'jueiv yaac zuotc jienv zoux. Aav dangh yietc doic nzipc jiex yietc doic, ninh mbuo daaih zuotc mv nyungc mv benx nyei nyungc zeiv. Mbuo jangx duqv nyei fai dongh ninh mbuo gorngv taux gorngv-baeqc nyei fu'jueiv mangc ba'gi yungh wuov? Se gorngv mbuo hnangv nor nor, daauh dangh mbuo gorngv-baeqc liuz nor, dieh hnoi ninh ziang naaic gorngv zien nyei mv baac mv maaih haaix dauh sienx ninh aqv, weic zuqc jiex daaih wuov ninh gorngv-baeqc liuz. Mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv gorngv, mbuo gorngv nyei waac, mbuo gorngv nyei jauv, zeiz nyei fai, zien nyei fai. Liuz mbuo yaac zuqc mbungh yietc nyungc se mbuo gorngv waac naaic ei wuov zien nyei daaih, mbuo mv dungx mingh jaa haaix nyungc. Ziex dauh mienh jienh douc waac, mv baac ninh mbuo douc daaih naaic ninh mbuo aengx jaa ninh mbuo ganh nyei waac bieqc mingh camv nyei. Maaih deix mienh gorngv zungv hnangv nor gorngv, mv baac ninh mbuo ganh aengx dorh mingh gorngv duqv hnangv gau, haaix jangx zien sic hnangv nor nor. Mv baac gengh zien se maiv zeiz orqc. Mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv gorngv, muangx waac mbuo oix zuqc dorh daaih louc dangh, dorh daaih hnamv dangh, zeiz nyei fai mv zeiz. Se gorngv mbuo mv hnangv nor zoux nor, mbuo ziangh haaix zuqc mienh nduov mbuo. Mbuo muangx yietc bung nyei waac yaac mv duqv. Muangx liuz aav dangh mbuo ziouc haih mingh tengx yietc bung, bun mbuo haih ginv muangx, haih ginv yiem, yiem mbu'ndongx, yiem duqv horpc, mv qiex mingh haaix bung fai mv zeiz mingh seng zuqc haaix bung. Naaiv se benx yietc nyungc dongh waac mbuo oix zuqc hiuv nyei. Tov Ziouv ganh yaac tengx jienv mbuo, bun mbuo haih mangc duqv buatc, bun mbuo haih samx duqv cuotv, liuz bun mbuo yaac mv dungx benx nyungc mienh. Se gorngv mbuo benx nyungc mienh nor, mienh camv yietv mangc mbuo nor, mbuo zungv oix lorz jauv biaux. Ziex dauh mienh hnangv mbuo gorngv nor, gorngv-baeqc nduov nyanc, fai gorngv-baeqc haeqv mienh. Ziex nyungc mbuo ganh hiuv, hnangv naaic mbuo ganh gorngv, gorngv cuotv nyei waac mbuo zuqc liuc leiz, mbuo ganh zuqc ndaam-dorng, mbuo ganh oix zuqc siouc dongh waac. Ziex nyungc mbuo zungv maiv oix, mv baac se gorngv mbuo mv jangx zuqc, mbuo mv mbungh jienv, ziex nzunc mbuo ziangh haaix gorngv dorngc mbuo zungv mv hiuv. Hnangv naaic Ging-Sou gorngv taux mbuo mienh naaic haaix nyungc zuiz mbuo haih simv duqv, mv baac da'faanh haaix dauh haih simv duqv mv gorngv dorngc waac wuov dauh se weic goux jienv ninh ganh nyei maengc aqv. Mv dungx la'guaih bungx waac cuotv mingh nduov mienh a'hneiv dangh, weic zuqc zien sic ninh zungv oix gan jienv nqaang daaih. Hnangv naaic tov Ziouv ganh tengx jienv mbuo, bun mbuo maaih Ziouv nyei cong-mengh, bun mbuo gorngv nyei waac bun mienh kaux duqv zuqc, bangc duqv zuqc, yaac muangx duqv nyei. Mv zeiz la'guaih haiz deix nyungc zien mv zien yaac mv hiuv, dorh daaih gorngv duqv hnangv gauh nduov mienh. Mbuo mv dungx hnangv nor zoux oc. Tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Bun mbuo baengh orn nyei yiem. Liuz jiex hnoi mbuo maanc aengx daaih buangh oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有箱号 27，编码 50000。 P.O. Box 27, อำเภอเมือง เชียงใหม่ 50000. Fai mborqv dienx daaih, kuing 95 685 4776. Kuing 95 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776.